Na iVakatekivu wase 21. A sa talevi sere ko Jiova me vaka ka kaya e liu. A sa cakacaka vei Sera ko Jiova me vaka na nona vosa. A sa kunekune ko Sera, ka vakasucuma vei Eparaama e dua na luvena tagane ni sa qase mai ko koya, ena gauna ka loku, ka sa vosa kina vua na Kalou. Ia ko Eparaama sa vakayacana na luvena ko Aisake, o koya ka vakasucuma ko Sera. A sa cilivi Aisake na luvena ko Eparaama, ni sa qai bogi walu, me vaka ka vakarota vua na Kalou. A sa 100 na yabaki i Eparaama, ni sa sucu na luvena ko Aisake. A sa kaya ko Sera, sa vakadredretaki au na Kalou. Era na dredre vata kei au ko ira kece era na rogoca. Sa kaya tale ga ko koya, ko cei me kaya vei Eparaama e liu, ena vakasucuma na gone ko Sera? Niu sa vakasucuma e dua na luvena tagane ni sa qase mai ko koya. A sa tubu na gone, ka sa kali. A sa cakava e dua na magiti levu o Eparaama ena siga ka kali kina ko Aisake. Ia ko Sera sa raica na luvedrau ko Eka na yalewa ni Ijipita kei Eparaama, ni sa veivakalialiai tiko. A sa kaya kina vei Eparaama ko koya, mo vakatala yani na yalewa bobula oqo kei na luvena, ni na sega ni taukei vata na luvena na yalewa bobula oqo kei na luvequ ko Aisake. A sa ka ni rarawa sara vei Eparaama na ka oqo, ka ena vuku ni luvena. A sa kaya vei Eparaama na Kalou, me kakua ni ka ca vei iko ena vuku ni gone, ena vuku tale ga ni nomu yalewa bobula. Na ka kece ga sa kaya vei iko ko Sera, mo vakayacora, ni na vakatokai me nomu na kawa i Aisake ga. Ia ko koya tale ga na luvena na yalewa bobula, kau na vakatubura me matanitu, ni sa nomu kawa. A sa sou ena mataka ko Eparaama, ka kauta na kakana kei na saqa wai, ka solia vei Eka, ka viritaka ki na usouso ni domona kei na gone, ka vakatala yani. A sa lako yani ko koya, a sa lako sese voli mai na loma ni vanua mai Pierisepa. A sa maca na saqa, a sa biuta na gone ko koya ki na dua na ruku ni kau. A sa laki tiko me donuya, sa vaka beka na kena yawa sa vanataki e dua na gasau. Ni sa kaya ko koya, meu kakua ni raica ni ciba na gone. A sa tiko donuya, a sa tabalaka na domona ka tagi. A sa rogoca na domo ni gone na Kalou. A sa kaci vei Eka na agilosi ni Kalou mai lomalagi, a sa kaya vua, a cava sa manati iko, Eka? Kakua ni rere, ni sa rogoca na Kalou na domo ni gone ena tikina sa koto kina. Mo tu cake, mo keveta cake na gone, ka taura e ligamu, niu na vakamatanitulevutaki koya. A sa vakamatamatuataki koya na Kalou. A sa kunea e dua na ikeliwai, a sa lako ko koya, ka vakasinaita na saqa ena wai, ka vagunuva na gone. A sa tiko kei na gone na Kalou, a sa tubu ko koya, ka tiko mai na loma ni vanua, ka yaco me tamata dauvavana. A sa tiko mai na lekutu mai Perana. A sa kauta vua ko tinana e dua me watina mai na vanua ko Ijipita. Ia ena gauna koya, erau a vosa vei Eparaama ko Apimeleki kei Fikoli na kapiteni ni nona ivalu, ka rau kaya, sa tiko vata kei iko na Kalou ena ka kece ga ko sa cakava. O koya mo bubului eke vua na Kalou ni ko na sega ni valavala vakailasu vei au, se vua na luvequ, se vua na makubuqu. Mo kitaka ga vei au ki na vanua tale ga ko sa tiko vulagi kina, me vaka na loloma kau sa kitaka vei iko. A sa kaya ko Eparaama, au na bubului vakakina. A sa vunauci Apimeleki ko Eparaama ena vuku ni keliwai era kovea na tamata nei Apimeleki. A sa kaya ko Apimeleki, au sa sega ni kila se ko cei sa kitaka na ka oqo. Ia ko iko tale ga, ko a sega ni mai tukuna vei au. Ia kau a sega tale ga ni rogoca e liu, au kila edaidai ga. A sa kauta na sipi kei na pulumakau ko Eparaama, ka solia vei Apimeleki. A rau a veiyalayalati ko irau. A sa kauta e vitu na lami yalewa ko Eparaama me tu vakai iratou. A sa kaya vei Eparaama ko Apimeleki, sa vakaevei na lami yalewa e vitu oqo ko sa kauta me tu vakai iratou? A sa kaya, mo kauta mada vei au na lami yalewa e vitu me noqu ivakadinadina, ni kau sa kelia na ikeliwai oqo. O koya sa vakatokai kina na tikina koya ko Pierisepa, ni rau a bubului ruarua. A rau sa ia na veiyalayalati mai Pierisepa. Sa qai cavutu ko Apimeleki kei Fikoli na kapiteni ni nona ivalu. A rau a lesu tale ki na vanua ko Filisitia. A sa tea mai Pierisepa e dua na kau ko Eparaama, ka masuta mai kina na yaca i Jiova, na Kalou e sega ni mudu. A sa vuqa na siga sa tiko kina ko Eparaama e na vanua ko Filisitia. Wase 22. Sa oti na ka oqori, sa qai vakatovolei Eparaama na Kalou, a sa kaya vua, I Eparaama. A sa kaya ko koya, Koi au, noqu turaga. A sa kaya ko koya, Mo kauta mada na luvemu, na luvemu e dua bau ga, ko Aisake ko sa lomana, ka lako ki na vanua mai Moraia, ka vakacabori koya kina me isoro kama e na dua na ulunivanua kau na vakatakila vei iko. A sa sou e na mataka ko Eparaama, ka vauca na ivodovodo ki na nona asa, ka kauta vata kaya e le rua na nona cauravou, kei Aisake na luvena, ka taya na buka ni soro kama. Ka ia, ka lako vaka ki na yasana ka vosa kina vua na Kalou. Ia e na kena ikatolu ni siga sa ta cake ko Eparaama, ka raica na yasana ni sa vakayawa tu. A sa kaya ko Eparaama vei rau na nona cauravou, Drau tikotiko ga eke kei na asa, ia keirau na lako kei na gone ki na yasana ko ya me soro, ka lako tale mai vei kemudrau. A sa kauta na buka ni soro kama ko Eparaama, ka tauca vei Aisake na luvena. A sa kauta e ligana na buka sa waqa kei na isele. A rau a lako vata ruarua. A sa vosa vei Eparaama na tamana ko Aisake, ka kaya, I Ratu. A sa kaya, Sa vakaevei na luvequ? A sa kaya ko Aisake, Sa tu na buka kei na buka sa waqa, ia sa i vei mada na lami me isoro kama? A sa kaya ko Eparaama, Na luvequ, ena vakarautaka na Kalou e dua na nona lami me isoro kama. A rau a lako vata ruarua tiko. A rau a yaco ki na tikina ka vosa kina vua na Kalou. A sa cakava mai kina na icabocabo ni soro ko Eparaama. A sa tuva na buka, a sa vesuki Aisake na luvena, ka vakotora ki na icabocabo ni soro e na dela ni buka. A sa dodoka na ligana ko Eparaama, ka taura na isele, ka mai vakamatea na luvena. A sa kaci vua mai lomalagi ko koya na agilosi i Jiova, a sa kaya, I Eparaama, i Eparaama. A sa kaya, Koi au ga noqu turaga. A sa kaya ko koya, Mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, ia mo kakua ni kitaka vua e dua na ka. Niu sa qai kila ko sa rerevaka na Kalou, ni ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. A sa ta cake ko Eparaama, ka rai voli, ka raica, sa tiko mai dakuna e dua na sipi tagane sa tacori e na kau na kena ileu. A sa laki taura mai na sipi tagane ko Eparaama, ka vakacabora me isoro kama me isosomi kei luvena. A sa vakatoka na yaca ni tikina ko ya ko Eparaama ko Jiova Jaire, me vaka sa kainaki ka yacova na siga oqo, mai na ulunivanua ena vakarautaka ko Jiova. A sa kaci vakarua vei Eparaama mai lomalagi ko koya na agilosi i Jiova, ka kaya, Sa vaka ko Jiova, au sa bubului ki na yacaqu, ni ko sa cakava na ka oqo, ka sa sega ni bureitaka na luvemu, na luvemu e dua bau ga. Au na vakalougatataki iko vakalevu, ka vakavuqataka vakalevu na nomu kawa, me ra vaka na kalokalo ni lomalagi, kei na nuku mai wasawasa. Ia ena taukena na matamata ni koro ni nodra meca ko ira na nomu. Ena kalougata tale ga na veimatanitu kece ga e vuravura ena nomu kawa, ni ko a vakarorogo ki domoqu. A sa lesu tale vei rau na nona cauravou ko Eparaama. A ratou sa cavutu ka lako vata ki Pierisepa. A sa tiko mai Pierisepa ko Eparaama. Sa oti na ka oqo sa tukuni vei Eparaama ka vaka, Raica, ko Milika, sa vakasucu gone tale ga, era luve i Neori na tuakamu. Ko Usa na nona ulumatua, kei Pusa na tacina, kei Kemueli na tama i Arami, kei Keseti, kei Eso, kei Pilitasa, kei Jetilafi, kei Pecueli. Ia sa luve i Pecueli ko Repeka. Ko iratou na lewe walu oqo sa vakasucuma ko Milika, na tamadratou ko Neori na tuaka i Eparaama. A watina lailai tale ga na yacana ko Reuma, sa vakasucumi Tipa, kei Keama, kei Teasi, kei Meeka. Wase 23. Ia ko Sera sa 127 na nona yabaki. Oqo na veiyabaki ni bula i Sera. Sa ciba ko Sera mai Kiriaci Aripa, koya ko Ipironi, ena vanua ko Kenani. A sa lako mai ko Eparaama me yasovaki Sera, ka tagicaki koya. A sa tu cake ko Eparaama mai vua na nona ka mate koto, ka vosa vei ira na luve i Eci, ka kaya, Koi au na kai tani ka sa tiko vakavulagi vei kemudou. Dou solia mai me noqu e dua na tiki ni vanua me ibulubulu vei kemudou, me buluta kina na noqu mate, me yali kina e mataqu. A ra sa vosa vei Eparaama na luve i Eci, ka kaya vua, Mo ni rogoci keitou mada, noqu turaga. Ko i kemuni na turaga sa vaka na Kalou ena keimami maliwa. Ena neimami bulubulu digitaki mo ni buluta na nomuni mate. Sa sega e dua na tamata me bureitaka vei kemuni na nona ibulubulu, ka mo ni buluta ga na nomuni mate. A sa tu cake ko Eparaama, ka cuva vei ira na lewe ni vanua, io, vei ira na luve i Eci. A sa veivosaki kei ira, ka kaya, Kevaka sa lomamudou me buluta na noqu mate me yali e mataqu, dou rogoci au mada, ka vakamasuti Efironi na luve i Soari ena vukuqu, me solia vei au na nona qaravatu mai Makipila, sa tu yani mai na iyalayala ni nona veiwere. Ia me solia mada me noqu, ka meu solia vua na kena ivoli dodonu ena ilavo, ka me noqu tiki ni vanua me ibulubulu ena kemudou maliwa. A sa tiko ena kedra maliwa na Itaiti ko Efironi. A sa vosa vei Eparaama ko Efironi na Itaiti, ni ra rogoca tiko na Itaiti kece ga, io, ko ira kece ga era curu ki na matamata ni nona koro. A sa kaya, Me kakua mada, noqu turaga, mo ni rogoci au ga. Na tiki ni vanua ko ya ka'u sa solia vei kemuni, kei na qaravatu sa tiko kina ka'u sa solia vei kemuni, ena mata ni luvedra na noqu mataqali, ka'u sa solia vei kemuni. Ni buluta mada na nomuni mate. A sa cuva sobu e matadra na lewe ni vanua ko Eparaama. A sa vosa vei Efironi ni ra rogoca tiko na lewe ni vanua, ka kaya, Kevaka sa vinaka vei kemuni, mo ni rogoci au mada. Au na solia na ilavo me ivoli ni tiki ni vanua. Mo ni taura mada, ka'u na qai buluta kina na noqu mate. A sa vosa vei Eparaama ko Efironi, ka kaya vua, Mo ni rogoci au mada, noqu turaga. A tiki ni vanua ko ya sa rauta e 400 na sikeli siliva. A cava oqo vei kedaru? Ni buluta ga na nomuni mate. A sa vakarorogo vei Efironi ko Eparaama, a sa vakarautaka na siliva ko Eparaama me nei Efironi. A sa cavuta ko koya ni ra rogoca na Itaiti, e 400 na sikeli siliva, na ilavo sa taurivaki vei ira na tamata dauveivoli. Ia na tiki ni vanua nei Efironi mai Makipila, sa donui Mamire, na tiki ni vanua, kei na qaravatu sa tiko kina, kei na kau kece ga ena tiki ni vanua ko ya, sa volita na kena veiyasana kece ga, sa vakataudeitaki vei Eparaama me nona, e matadra na Itaiti, ena kedra maliwa kece ga era curuma na nona matamata ni koro. Sa oti na ka oqo, sa qai buluti Sera na watina ko Eparaama ena qaravatu ena tiki ni vanua mai Makipila, sa donui Mamire, ko ya ko Epironi, mai na vanua ko Kenani. Ia na tiki ni vanua kei na qaravatu sa tiko kina, sa vakataudeitaki vei Eparaama me nona vanua ni bulubulu mai vei ira na Itaiti. Wase 24. A sa qase mai ko Eparaama, sa vuqa na nona yabaki. A sa dau vakalougatataki Eparaama ko Jiova ena ka kece ga. A sa kaya ko Eparaama vua na nona kai matana, o koya sa qase ena nona vale, ko koya ka lewa na nona ka kece ga, Mo daramaka mada na ligamu ki ruku ni sagaqu. Ia, ka'u na vakabubuluitaki iko mo bubului mada vei Jiova, ko koya na Kalou ni lomalagi kei na Kalou ni vuravura, ka mo kakua kina ni kauta e dua me watina na luvequ mai vei ira na goneyalewa ni Kenani, ko ira ka'u tiko ena kedra maliwa. Ia mo lako ki na noqu vanua, vei ira na wekaqu, ka kauta mai kina e dua me watina na luvequ ko Aisake. A sa kaya vua na tamata ko ya, Ia de sa na sega ni via muri au mai ki na vanua oqo na yalewa, meu kauta tale vakaidina beka na luvemu ki na vanua ko a lako mai kina? A sa kaya vua ko Eparaama, Mo qarauni iko, mo kakua ni kauta tale ki kea na luvequ. Ko Jiova, ko koya na Kalou ni lomalagi, ko koya ka kauti au tani mai na vale nei tamaqu kei na nodra vanua na wekaqu, ia ko koya ka vosa vei au, ka bubului vei au, ka kaya, Au na solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa. Ko koya ena tala na nona agilose me liutaki iko. Ia ko na kauta mai kina e dua me watina na luvequ. Ia kevaka sa na sega ni via muri iko mai na yalewa, ko na sega ni cala ena vuku ni nomu bubului vei au. Ia mo kakua ga ni kauta tale ki kea na luvequ. A sa daramaka na ligana na tamata ki na ruku ni saga i Eparaama na nona turaga, a sa bubului vua e na vuku ni ka koya. Ia na tamata koya ka kauta e 10 na kameli mai vei ira na kameli ni nona turaga, a sa lako, ni sa lewa ko koya na iyau kece ga ni nona turaga. A sa ia ka lako ki Mesopotemia, ki na koro i Neori. A sa lewa na nona kameli me ra tekiduru sobu e na ibili ni koro, mai na dua na ikeli wai ni sa yakavi mai, io, e na gauna era sa dau lako yani kina na yalewa me taki wai. A sa kaya, Kemuni Jiova, na Kalou i Eparaama na noqu turaga, au masuti kemuni, mo ni vakayacora na ka ka'u sa talai kina e na siga oqo, ka caka vakayalololoma vei Eparaama na noqu turaga. Raica, au sa wavo tu mai na ikeli wai, a ra na lako mai na nodra goneyalewa na lewe ni koro me taki wai. Ia me yaco na goneyalewa ka'u na kaya vua, Mo tauca sobu mada na nomu saqa me'u gunu, ka sa na kaya ko koya, Mo gunu, ka'u na vagunuvi ira tale ga na nomu kameli, me sa i koya mada ko ni sa lesia me nona na nomuni tamata ko Aisake. Ia ka'u na kila kina ni kemuni sa caka yalololoma vua na noqu turaga. A sa yaco, ni sa vosa tiko ko koya, raica, sa lako mai, a sa colata tu na nona saqa ko Repeka na luve i Pecueli, o koya na luve i Milika, na wati Neori, na tuaka i Eparaama. A sa matavinaka sara na goneyalewa oqo, na goneyalewa dina, sa sega na tagane e rau veiyacovi kaya. A sa lako sobu ki na ikeli wai, ka vakasinaita na nona saqa, ka cabe tale mai. A sa cici na tamata me laki tavaki koya, a sa kaya, Mo vagunuvi au mada vakalailai e na wai mai na nomu saqa ne? A sa kaya ko koya, Ni gunu saka ga, noqu turaga. A sa vakusa rawa ni tauca sobu ki na ligana na nona saqa, ka vagunuvi koya. Ia ni sa vagunuvi koya oti, sa kaya, Au na taki vei ira tale ga na nomu kameli, ka me ra mamau mada. A sa vakusa rawa ko koya, ka sova mada na nona saqa ki loma ni gunugunu ni manumanu, ka cici tale ki na ikeli wai me taki, a sa taki vei ira kece ga na nona kameli. A sa kurabuitaki koya na tamata, ka tiko lo, ka me kila se sa vakayacora na ka sa talai koya kina ko Jiova, se segai. Ia ni ra sa gunu oti na kameli, sa taura na tamata e dua na sau koula, na kena bibi e 0.5 sikeli, ka rua na qato ni ligana, e 10 na sikeli koula na kedrau bibi. A sa kaya, A luve i cei ko iko? Mo tukuna mada mai vei au. Sa dua beka na tikina e na vale nei tamamu me keitou moce kina, se segai? A sa kaya vua, Ko i au na luve i Pecueli, ko koya na luvedrau ko Milika kei Neori. Sa kaya tale ga vua, Sa levu vei keitou na co ni sila, kei na kedra na manumanu, kei na tikina mo dou moce kina. A sa cuva na tamata, ka vakarokoroko vei Jiova, a sa kaya, Me vakavinavinakataki ko Jiova na Kalou ni noqu turaga ko Eparaama, ko koya sa vakayacora tiko na nona loloma kei na nona vosa dina vua na noqu turaga. Ko i au, ni'u a lako tu e na sala, sa tuberi au ko Jiova ki na nodra vale na wekana na noqu turaga. A sa cici yani na goneyalewa ka tukuna vei ira na lewe ni vale i tinana na ka oqo. A sa dua na gane i Repeka, na yacana ko Lepani. A sa cici yani vua na tamata ko Lepani ki na ikeli wai. Ia ni sa kunea na sau kei na qato e na liga i ganena, ka rogoca na vosa i Repeka na ganena, ni sa kaya, Sa vosa vakaoqo vei au na tamata. Sa qai lako ko koya vua na tamata, ka raica, sa tu vata kei na kameli mai na ikeli wai. A sa kaya ko koya, Mo ni curu mai ko i kemuni sa kalougata vei Jiova. A cava ko ni sa tu kina e tautuba? Ni'u sa vakarautaka oti na vale kei na tikina me nodra na kameli. A sa curu ki vale na tamata, a sa luvata na ivodovodo ni kameli. A sa solia na co ni sila kei na kedra na kameli, kei na wai me vui kina na yavana, kei na yavadratou na tamata eratou tiko kaya. A sa tau e matana na kakana, ka sa kaya ko koya, Au na sega ni kana, au na tukuna mada na ka ka'u sa talai mai kina. A sa kaya ko Lepani, Mo tukuna mada. A sa kaya ko koya, Ko i au na tamata nei Eparaama. A sa vakalougatataka vakalevu na noqu Turaga ko Jiova. A sa tubu me turaga yaco, a sa solia vua na qele ni sipi eso, kei na qele ni bulumakau eso, kei na siliva, kei na koula, kei na tamata, kei na vada, kei na kameli kei na asa. Ia ko Sera, na watina na noqu turaga, sa vakasucuma e dua na luvena tagane na noqu turaga ni sa qase mai. A sa solia vua na nona ka kece ga. A sa vakabubuluitaki au na noqu turaga, ka kaya, Mo kakua ni kauta vua na luvequ e dua me watina mai vei ira na goneyalewa ni kai Kenani, na nodra vanua kau sa tiko kina. Ia mo lako ga vei ira na noqu mataqali, ki na vale ni tamaqu, ka kauta mai e dua me watina na luvequ. Kau a mani vaka vua na noqu turaga, de sa sega ni via muri au na yalewa. A sa kaya vei au ko koya, Ko Jiova, ko koya kau sa dau bula voli e matana, ena tala na nona agilosi kei iko, ka vakayacora na ka ko sa talai kina. Ia ko na kauta mai e dua me watina na luvequ mai na noqu mataqali kei na vale ni tamaqu. Ia ko na qai sega ni cala ena vuku ni nomu bubului vei au, ni ko sa yaco vei ira na noqu mataqali. Ia kevaka era sa sega ni solia e dua vei iko, ko na qai sega ni cala ena nomu bubului vei au. Ia kau a lako mai edaidai ki na ikeli wai, kau a qai kaya, I Jiova, na Kalou ni noqu turaga ko Eparama, kevaka ko ni sa vakayacora na ka kau sa talai mai kina, raica, au sa tu mada mai na ikeli wai, ia me yaco na goneyalewa ka sa lako mai me taki, kau sa kaya vua, Mo vagunuvi au mada vakalailai ena wai mai na nomu saqa. Ka sa kaya vei au ko koya, Mo gunu mada ko iko, kau na vagunuva tale ga na nomu kameli. Me sa i koya ga na yalewa sa lesia ko Jiova me nona na luve ni noqu turaga. Niu sa sega ni vosa oti e lomaqu, raica, sa lako mai ko Repeka, ka colata tu na nona saqa. A sa lako sobu ki na ikeli wai, ka taki mai. Kau a qai kaya vua, Mo vagunuvi au mada. A sa kusarawa ko koya, ka tauca sobu na nona saqa, a sa kaya, Mo gunu, kau na vagunuva tale ga na nomu kameli. Au a qai gunu, a sa vagunuva tale ga na kameli ko koya. Au a qai taroga ka vaka, A luve i cei ko iko? A sa kaya, Ko i au na luve i Pecueli, ko koya ka luve i Neori kei Milika. Au a qai daramaka na sau ki na ucuna, kei na qato ki na ligana. Au a qai cuva ka vakarokoroko vei Jiova, ka vakavinavinaka vei Jiova, na Kalou i Eparama na noqu turaga, ko koya ka tuberi au ena sala dodonu, me kauta na luvena yalewa na tuakana na noqu turaga me watini luvena. Ia oqo, kevaka dou sa via caka vakayalololoma ka dina vua na noqu turaga, dou tukuna vei au. Ia kevaka e segai, dou tukuna vei au, a meu gole kina ki na imatau se ki na imawi. Erau a qai vosa ko Lepani kei Pecueli, ka kaya, A ka oqo sa vakayacora ko Jiova. E dredre ni keitou vosataka vei iko na ka ca se na ka vinaka. Raica, sa tiko ko Repeka. Mo kauta ka lako me watina na luve ni nomu turaga, me vaka sa kaya ko Jiova. Ia ni sa rogoca na nodratou vosa na tamata nei Eparama, sa cuva ki na qele vei Jiova. Ia na tamata koya sa tara mai na ka sa caka ena siliva, kei na ka sa caka ena koula, kei na isulu, ka solia ki vei Repeka. Sa solia tale ga na ka talei vua na ganena kei na tinana. A ratou a kana ka gunu, ko koya kei na tamata eratou tiko kaya, ka moce. A ratou sa tu cake ena mataka, a sa kaya ko koya, Mo dou talai au mada vua na noqu turaga. A rau sa kaya ko ganena kei tinana, Me tiko bogi vica mada vei keitou na goneyalewa, ki bogi 10 wale ga, me qai lako ko koya. A sa kaya vei iratou ko koya, Dou kakua ni tarovi au, ni sa vakayacora ko Jiova na ka kau sa talai kina. Dou talai au mada meu lako vua na noqu turaga. A ratou sa kaya, Keitou na kacivi koya mada na goneyalewa ka tarogi koya. A ratou a kacivi Repeka ka kaya vua, Ko na lako kei na tamata oqo se segai? A sa kaya ko koya, Au na lako. A ratou sa qai talai Repeka na wekadratou, kei na nona imei, kei koya na tamata nei Eparama, kei iratou na nona tamata. A ratou sa vosa vakalougatataki Repeka, ka kaya vua, Ko iko sa wekai keitou, me ra obo vakaudolu na nomu kawa. Ia, me ra rawa na matamata ni koro ni nodra meca ko ira na nomu kawa. A sa cavutu ko Repeka kei iratou na nona goneyalewa, a ratou sa vodoka na kameli, ka muria na tamata. A sa kauti Repeka na tamata, ka lako yani. Ia ko Aisake sa lako mai na sala sa lako ki na ikeli wai ko Liaroi, ni sa tiko mai na vanua ki na ceva. A sa lako yani ko Aisake ki na veiwere ena yakavi me vakanananu. A sa ta cake, ka rai yani, raica sa lako mai na kameli. A sa ta cake ko Repeka, ia ni sa kunei Aisake sa qai sobu mai na kameli. Ni sa taroga oti ko koya vua na tamata, Ko cei na tamata koya sa lako mai e na veiwere me mai tavaki kedatou? A sa kaya na tamata, Koya na noqu turaga. A sa qai taura ko koya na pulou ni matana, ka puloutaki koya. A sa tukuna vei Aisake na tamata na ka kece ga ka cakava ko koya. A sa kauti Repeka ko Aisake ki na valelaca i Sera na tinana, a sa qai yaco me watina. A sa lomani koya, a sa vakacegui ko Aisake ni sa mate ko tinana. Wase 25. A sa laki vakawati tale ko Eparaama, ia na yaca ni yalewa ko Ketura. A sa luvedrau ko Simirani, kei Jokisani, kei Mitani, kei Mitiani, kei Isipaki, kei Sua. Ia na luve i Jokisani ko Sipa, kei Titana. Ia na luve i Titana era tagane ko Asuri, kei Letusi, kei Leumi. Ia na luve i Mitiani era tagane ko Ifa, kei Iferi, kei Enoke, kei Apaita, kei Elitea. O ira kece oqo na luve i Ketura. A sa solia ko Eparaama na nona ka kece ga vei Aisake. Ia vei ira na luvedratou na watina lalai, sa solia eso na ka ni loloma ko Eparaama, ni sa bula tiko ka talai ira tani mai vei Aisake na luvena, vaka ki na tu i cake, ki na vanua vaka Isiti. Ia na yabaki ni bula i Eparaama ka bula kina ko koya, sa 175 na yabaki. Sa qai ciba ko Eparaama, ka mate yani, ni sa qase vinaka mai. Ia sa tamata qase ka yabaki vuqa sara, a sa toki yani vei ira na kai nona. Ia ko irau na luvena, ko Aisake kei Isimeli, erau a buluta e na qaravatu mai Makipila, e nona tiki ni vanua ko Efironi, na luve i Soari na Itaiti, sa donui Mamire. Na tiki ni vanua ka volia ko Eparaama mai vei ira na Itaiti, erau sa bulu kina ko Eparaama kei Sera na watina. Ia ni sa mate ko Eparaama, sa vakalougatataki Aisake na luvena na Kalou, a sa tiko ko Aisake mai na ikeliwai ko Liaroi. Ia oqo na kawa i Isimeli, na luvedrau ko Eparaama kei Eka, na yalewa ni Ijipita, na vada i Sera. Ia na yacadra na luve i Isimeli era tagane, na yacadra me vaka na nodra veimataqali. Na ulumatua i Isimeli ko Nepioci, kei Kitari, kei Atipieli, kei Mipisami, kei Misima, kei Tuma, kei Masa, ko Etari, kei Tima, ko Jeturi, ko Nefisi, kei Ketema. O ira oqo na luve i Isimeli, kei na yacadra me vaka na nodra veikoro, kei na nodra itikotiko. E le 12 na turaga me vaka na nodra veivanua. Ia na yabaki ni bula i Isimeli e 137 na yabaki. A sa ciba ko koya ka mate yani, ka sa toki yani vei ira na kai nona. A sa taukena na vanua mai Avila ka kauta ki Suri, koya sa donui Ijipita, e na sala vaka ki Asiria. Ka sa tiko ko koya me donui ira na wekana kece ga. Ia oqo na kawa i Aisake, na luve i Eparaama. Sa sucu na luve i Eparaama ko Aisake, ia sa 40 na yabaki i Aisake, ni sa vakawati kei Repeka, na luve i Pecueli na kai Siria, mai Petani Erami, na gane i Lepani na kai Siria. A sa vakamasuti Jiova ko Aisake e na vuku ni watina, ni sa yava. A sa rogoci koya ko Jiova, a sa kunekune ko Repeka na watina. A rau sa veivala na gone e ketena. A sa kaya ko koya, Kevaka sa i koya, a cava kau sa vaka kina oqo? A sa laki tarogi Jiova. A sa kaya vua ko Jiova, E rua na matanitu sa tiko e ketemu, ia e rua na vanua mai na ketemu e rau na tawasei. Ia ena kaukauwa e dua na vanua ka malumalumu na vanua kadua. Ia ko koya sa qase ena qaravi koya sa gone. Ia ni sa yaco na siga me vakasucu kina, raica, sa drua e ketena. A sa sucu mai na ikadua ka sa damudamu taucoko. Sa vaka e dua na isulu vutivuti. A ra sa vakayacani koya ko Iso. A sa oti, sa qai sucu mai na tacina. A sa taura tu na bukubuku ni yava i Iso na ligana. A sa vakayacani ko Jekope. A sa 60 na yabaki i Aisake ni rau sa sucu. A rau sa tubu na gone. A sa yaco me kena dau ni tobo manumanu yavaiva ko Iso, a tamata dau lasa mai veikau. Ia ko Jekope na tamata dau tiko malua, a sa tiko ena valelaca. A sa lomani Iso ko Aisake, A ni sa dau kania na manumanu sa toboka. Ia ko Repeka sa lomani Jekope. A sa vakasasaqa rourou ko Jekope, a sa lako mai veikau ko Iso, a sa via kana. A sa kaya vei Jekope ko Iso, Mo vakani au mada e na rourou damudamu ko ya, niu sa via kana. O koya sa vakatokai kina na yacana ko Itomi damudamu. A sa kaya ko Jekope, Mo volitaka vei au edaidai na nomu itutu ni ulumatua. A sa kaya ko Iso, Raica, kau sa vakarau mate. Ka cava na kena yaga vei au na noqu itutu ni ulumatua? A sa kaya vua ko Jekope, Mo bubului kina vei au edaidai. A sa bubului kina vua. A sa volitaka na nona itutu ni ulumatua vei Jekope. A sa solia vei Iso ko Jekope na madrai kei na rourou. A sa kana ka gunu ka cavutu, ka lako yani. Ia sa beca ko Iso na nona itutu ni ulumatua. Wase 26. A sa dausiga na vanua, ka duatani na imatai ni dausiga ka yaco e na gauna i Eparaama. A sa lako ko Aisake ki vei Apimeleki na tui ni kai Filisitia ki Kira. A sa rairai vua ko Jiova, ka kaya, Mo kakua ni lako sobu ki Ijipita, mo tikotiko ga e na vanua ka'u a vosa kina vei iko. Mo tiko vulagi ga e na vanua oqo, ia ka'u na tiko vata kei iko, ka vakalougatataki iko, ni'u na solia vei iko kei ira na nomu kawa na veivanua kece ga oqo. Ia ka'u na vakataudeitaka na noqu bubului vei Eparaama na tamamu. Ia ka'u na vakalevuqataka na nomu kawa me ra vaka na kalokalo kei lomalagi, ka solia tale ga na veivanua kece ga oqo vei ira na nomu kawa. E na kalougata tale ga na veimatanitu kece ga e vuravura e na nomu kawa, ni sa vakarorogo ki na noqu vosa ko Eparaama, ka vakabauta na ka ka'u a lesia, na noqu ivakaro, na noqu ilesilesi, kei na noqu lewa. A sa tiko ga mai Kira ko Aisake. Ia ko ira na tamata e na yasana ko ya era taroga e na vuku ni watina. A sa kaya ko koya, A ganequ ko koya, ni sa rere ni kaya, A watiqu. Ni sa kaya, De ra vakamatei au na tamata e na yasana ko ya e na vuku i Repeka, ni sa mata vinaka ko koya. Ia ni sa tiko vakadede mai kea ko koya, sa iro yani e na katuba ko Apimeleki na tui ni kai Filisitia. A sa raici Aisake ni rau sa veiqito rikevi Repeka na watina. A sa kacivi Aisake ko Apimeleki, ka kaya, Raica, sa dina ga sa watimu. Ia ka cava ko a kaya kina, sa ganemu ko koya? A sa kaya vua ko Aisake, E na vuku ni'u a kaya, De'u mate e na vukuna. A sa kaya ko Apimeleki, A cava mada na ka oqo ko sa mai kitaka vei keimami? E rawarawa me vakamoceri Loa kei na watimu e dua vei ira na tamata? Ia ko sa qai vakavuna vei keimami na ivalavala ca. A sa vakaroti ira kece ga na tamata ko Apimeleki, ka vaka, Ko koya sa tara na tamata oqo se na watina, ena vakamatei vakaidina. A sa kabukaburaka e na vanua ko ya ko Aisake, ka kumuna na kena vakadrau e na yabaki ko ya. Ka sa vakalougatataki koya ko Jiova, a sa tubu me tamata yaco na tamata oqo, a sa lako cake ka tubu tiko me vutuniyau sara. Ni sa taukena na qele ni sipi, ka taukena na qele ni bulumakau, a sa lewe vuqa na nona tamata. A ra sa vuvutaki koya na kai Filisitia. Ia na ikeli wai kece ga era kelia na tamata nei tamana, e na gauna i Eparaama na tamana, era sa vakasosoga e na qele ko ira na kai Filisitia. A sa kaya vei Aisake ko Apimeleki, Mo lako tani vei keimami, ni ko sa kaukauwa sara, a sa malumalumu ko i keimami. A sa lako tani mai kea ko Aisake, ka birika na nona veivale laca e na buca mai Kira, a sa tiko mai kea. A sa kelia tale ko Aisake na ikeli wai sa keli e liu e na gauna i Eparaama na tamana, ni ra sa vakasosoga na kai Filisitia ni sa mate ko Eparaama. A sa vakayacana e na yaca ka vakatoka kina e liu ko tamana. A ra sa kelikeli e na buca na tamata nei Aisake, ka sa rawa kina e dua na ikeli wai vure. A sa veileti ko ira na ivakatawa ni manumanu mai Kira kei ira na ivakatawa ni manumanu i Aisake. A ra sa kaya, Sa neitou na wai. A sa vakatoka ko koya na yaca ni keli wai ko Eseki, e na vuku ni ra sa veileti kaya. A ra sa kelia e dua tale na ikeli wai, a ra sa veileti tale ga kina. A sa vakayacana ko koya ko Sitina. A sa toki mai kea ka kelia e dua tale na ikeli wai, a ra sa sega ni veileti kina. A sa vakayacana ko koya ko Riopoci. Ni sa kaya, Sa qai vakalalagataki keda ko Jiova, ia eda na qai tubu e na vanua oqo. A sa lako cake mai kea ki Pierisepa. A sa rairai vua ko Jiova e na bogi koya, ka kaya, Koi au na Kalou i Eparaama na tamamu. Kakua ni rere, niu sa tiko vata kei iko, ia kau na vakalougatataki iko, ka vakalewe vuqataka na nomu kawa e na vuku i Eparaama na noqu tamata. A sa cakava mai kea e dua na icabocabo ni soro, ka masuta na yaca i Jiova. A sa mirika mai kea na nona valelaca. A ra sa kelia mai kea e dua na ikeli wai na tamata i Aisake. A sa lako vua ko Apimeleki mai Kira kei Ausaci, e dua na nona itokani, kei Fikoli, na kapiteni ni nona ivalu. A sa kaya vei iratou ko Aisake, Na cava dou sa lako mai kina vei au, ni dou sa cati au, ka talai au tani vei kemudou? A ratou sa kaya, Keitou a kunea vakaidina ni sa tiko kei kemuni ko Jiova. Ia keitou a kaya, Me dua mada na bubului vei kedatou, io vei keitou kei kemuni, me keitou ia tale ga na veiyalayalati kei kemuni. Ka mo ni kakua ni vakacacani keitou, me vaka keitou a sega ni vakacacani kemuni. Ni keitou sa sega ni cakava vei kemuni e dua na ka ca, na ka vinaka ga. Ka sa talai kemuni yani e na vakacegu, ia koi kemuni ko sa kalougata vei Jiova. A sa caka magiti vei iratou ko koya, a ratou sa kana ka gunu. A ratou sa sou e na mataka ka bubului vakai iratou. A sa talatala vei iratou ko Aisake, a ratou sa lako tani vua e na vakacegu. Ia e na siga dina koya era sa lako mai na tamata nei Aisake, ka tukutuku vua e na vuku ni keli wai era sa kelia, ka vaka, Keitou sa kunea na wai. A sa vakayacana ko koya ko Sepa. O koya sa vakatokai kina na yaca ni koro koya ko Pierisepa, ka yacova na gauna oqo. Ia ni sa 40 na yabaki i Iso, sa vakawati kei Jutici, ko koya na luve i Pieri vei ira na Itaiti, kei Pasemaca na luve i Eloni vei ira na Itaiti. Ia ko irau oqo sa rarawa kina na loma i Aisake kei Repeka. Wase 27. Ia ni sa qase mai ko Aisake, a sa buawa na matana, me sega ni rai rawa. Sa qai kacivi Iso na luvena sa ulumatua. A sa kaya vua, Na luvequ. A sa kaya vua, Raica, koi au. A sa kaya vua ko Aisake, Raica, kau sa qase mai, au sa sega ni kila na siga kau na mate kina. Ia oqo, mo kauta mada na nomu iyaragi, na nomu taga gasau kei na nomu dakai titi, ka lako yani ki na veikau, ka tobo manumanu me qau, ka cakava vei au na kakana sa kana vinaka kau sa vinakata, ka kauta mai vei au meu kania, ka me vosa vakalougatataki iko na yaloqu, meu qai mate. Ia ko Repeka sa rogoca ni sa vosa ko Aisake ki vei Iso na luvena. A sa lako yani ki veikau ko Iso me tobo manumanu, ka me kauta mai. A sa vosa vei Jekope na luvena ko Repeka, ka kaya, Raica, kau a rogoca ni sa vosa ko tamamu vei Iso na tuakamu, ni sa kaya, Mo kauta mai vei au na manumanu sa tobo, ka cakava vei au na kakana vinaka, meu kana kina, ka vosa vakalougatataki iko e na mata i Jiova, meu qai mate. Ia oqo, na luvequ, mo vakarorogo vei au e na ka kau sa vakarota vei iko. Mo lako mada ki na qele ni me, ka kauta mai vei au e rua na luve ni me vinaka. Ia, kau na vakarautaka me kakana vinaka me kei tamamu, me vaka sa dau vinakata ko koya. Ia ko na qai kauta vei tamamu, me kania ko koya, ka me vosa vakalougatataki iko ni sa bula tiko. A sa kaya ko Jekope ki vei Repeka na tinana, Raica, ko Iso na tuakaqu sa tamata vutuvutua, ia koi au, kau sa tamata drulua. De a moce au ko tamaqu, ia kau na qai vaka na dauveivakaisini vua, kau na vakayacora vei au na cudru, ka segai na veivakalougatataki. A sa kaya vua ko tinana, Me tau vei au na kena cudru, ka me kakua vei iko, na luvequ. Mo vakarorogo ga ki na noqu vosa, ka laki kauta mai vei au. A sa laki taura, ka kauta vei tinana, a sa cakava na kakana vinaka na tinana, me vaka na ka sa dau vinakata ko tamana. A sa tara ko Repeka na isulu vinaka, ka tu vua e vale, ka nei Iso na luvena, ko koya sa qase. A sa vakaisulutaki Jekope na luvena sa gone, a sa vakaisulutaka na ligana kei na domona sa drulua e na kulu ni me. A sa solia vei Jekope na luvena na kakana vinaka, kei na madrai, ka vakarautaka oti ko koya. A sa lako vei tamana, ka kaya, Kemuni na tamaqu. A sa kaya ko koya, Raica, koi au, ko cei ko iko, na luvequ? A sa kaya vei tamana ko Jekope, Koi au ko Iso, na nomu ulumatua. Au sa cakava na ka ko ni a kaya vei au. Mo ni duri mada, mo ni tiko ka kania na noqu manumanu sa tobo, ka me vosa vakalougatataki au na yalomuni. A sa kaya vua na luvena ko Aisake, E vakaevei ni ko sa kunea vakatotolo, na luvequ? A sa kaya, Ni sa kauta vakatotolo mai ki vei au ko Jiova na nomuni Kalou. A sa kaya vei Jekope ko Aisake, Toro mada mai, meu emoci iko, na luvequ, se dina ni ko sa luvequ ko Iso, se segai. A sa torovi Aisake na tamana ko Jekope, a sa yamoca, a sa kaya, A domona na domo i Jekope, ia na ligana na liga i Iso. A sa sega ni kilai koya, ni sa vutuvutua na ligana me vaka na liga i Iso na tuakana. A sa qai vosa vakalougatataki koya, a sa kaya, Ko iko dina na luvequ ko Iso se segai? A sa kaya, Sai au ga. A sa kaya ko koya, Kauta mai vei au, kau na kania na manumanu sa toboka na luvequ, ka me vosa vakalougatataki iko na yaloqu. A sa kauta vua, a sa kana. A sa kauta vua na waini, a sa gunu. A sa kaya vua ko Aisake na tamana, Toro mada mai, ka reguci au, na luvequ. A sa toro ka reguci koya. A sa boica na iboi ni nona isulu, a sa vosa vakalougatataki koya ka kaya, Raica, na iboiboi kei luvequ sa vaka na iboiboi ni veiwere sa vakalougatataka ko Jiova. Ia me solia ga vei iko na Kalou na tegu kei lomalagi, kei na kena vinaka kei vuravura, ka levu na sila kei na waini. Me qaravi iko na veimataqali, ka cuva vei iko na veimatanitu. Mo turaga vei ira na wekamu, ia me ra cuva vei iko na luve i tinamu. Me cudruvi ko ira era sa cudruvi iko, ka me ra kalougata ko ira era vosa vakalougatataki iko. Ia ni sa vosa vakalougatataki Jekope ko Aisake, ka sa qai lako tani wale ga ko Jekope mai vei Aisake na tamana, sa qai tale mai ko Iso na tuakana mai na nona tobo manumanu. A sa cakava tale ga ko koya na kakana vinaka, ka kauta vei tamana, a sa kaya vei tamana, Me duri mada na tamaqu, ka kania na manumanu sa toboka na luvena, ka me vosa vakalougatataki au na yalomuni. A sa kaya vua ko Aisake na tamana, Ko cei ko iko? A sa kaya ko koya, Koi au na luvemu, na nomu ulumatua, ko Iso. A sa sautaninini vakalevu sara ko Aisake ka kaya, Ko cei beka ko koya sa tobo manumanu ka kauta mai vei au, kau sa kana kece kina, ni ko sa bera mai? Ia kau sa vosa vakalougatataki koya oti, io, ena kalougata ko koya. Ni sa rogoca na vosa i tamana ko Iso, sa tagi vakalevu ka qoqolou vakararawa sara. Ka kaya vei tamana, Mo vosa vakalougatataki au, io, koi au tale ga, na tamaqu. A sa kaya, Sa lako vakaqaseqase mai ko tacimu, a sa kauta tani na vosa mo vakalougatataki kina. A sa kaya ko Iso, Sa sega beka ni vakayacani dina ko koya ko Jekope? Ni sa qai vakarua oqo na nona cakacaka vakaqaseqase vei au, sa kauta tani e liu na noqu itutu vakaulumatua, ka raica, sa qai kauta tani oqo na vosa meu vakalougatataki kina. A sa kaya, Sa sega beka ni vo tiko vei kemuni e dua na vosa meu vakalougatataki kina? A sa vosa vei Iso ko Aisake, ka kaya, Raica, kau sa qisi koya me turaga vei iko. Kau sa soli ira kece ga na wekana me qaravi iko. Au sa vakaukauwataki koya ena sila kei na waini. Ia, ka cava meu qai cakava vei iko, na luvequ? A sa kaya vei tamana ko Iso, Sa dua bau li na nomu vosa ni veivakalougatataki, na tamaqu? Mo vosa vakalougatataki au. Io, koi au tale ga, na tamaqu. A sa tabalaka na domona ko Iso, ka tagi. A sa vosa ko Aisake na tamana, a sa kaya vua, Raica, na nomu itikotiko ena yawa mai na kena vinaka kei vuravura, kei na tegu mai lomalagi. Ia ko na bula ena nomu iseleiwau, ka qaravi koya na tacimu. Ia ena yaco ni ko sa kaukauwa, ko na qai musuka tani na nona ivau mai na domomu. A sa cati Jekope ko Iso ena vuku ni vosa ni veivakalougatataki sa vosa vakalougatataki koya kina ko tamana. A sa kaya e lomana ko Iso, Sa voleka na veibogi eda tagicaki tamaqu kina, au na qai vakamatei Jekope na taciqu. A sa tukuni vei Repeka na vosa oqo ni nona ulumatua ko Iso. A sa talaki vei Jekope na luvena sa gone. A sa kaya vua, Raica, na tuakamu ko Iso sa vakacegui koya ena vukumu, ni sa nakita me vakamatei iko. Ia oqo mo vakarorogo mada vei au na luvequ, ka cavutu ka dro vei Lepani na ganequ mai Karana, ka tiko kaya ka bogi vica wale ga, ka me oti mada na cudru katakata i tuakamu. ka me oti mada vei iko na cudru i tuakamu. A sa guilecava na ka ko sa cakava vua, au na qai talaki vei iko, ka kauti iko mai kea. A cava so mo drau yali ruarua kina vei au e na dua na siga? A sa kaya vei Aisake ko Repeka, Sa ka rarawa na noqu bula e na vukudra na goneyalewa i Eci. Kevaka sa vakawati ko Jekope kei na dua vei ira na goneyalewa i Eci, sa vakataki ira na goneyalewa ni vanua oqo, a cava na kena yaga vei au na noqu bula? Wase 28. A sa kacivi Jekope ko Aisake, a sa vosa vakalougatataka, ka vakarota, ka vaka vua, Mo kakua ni vakawati kei na dua na goneyalewa ni Kenani. Mo cavutu, mo lako ki Petani Erama, ki na vale i Pecueli na tamai tinamu, ka vakawati kei na dua mai kea, mai vei ira na luvena yalewa ko Lepani, na gane i tinamu. Ia me vakalougatataki iko na Kalou kaukauwa, ka qisi iko mo vakaivakawa, ka vakalewe vuqataki iko mo tubu me tamata lewe vuqa sara, ka vakayacora vei iko na veivakalougatataki i Eparama, io, vei iko kei ira tale ga na nomu kawa, mo taukena na vanua ko sa tiko vulagi kina, ka solia vei Eparama na Kalou. A sa talai Jekope yani ko Aisake, a sa lako ki Petani Erama, ki vei Lepani, na luve i Pecueli na kai Siria, na gane i Repeka na tina i Jekope kei Iso. Ia sa kunea ko Iso ni sa vosa vakalougatataki Jekope ko Aisake, a sa talai koya ki Petani Erama, ka me kauta mai kina e dua na watina. Ia ni sa vosa vakalougatataka, sa vakarota, ka vaka, Mo kakua ni vakawati kei na dua na goneyalewa ni Kenani. Ia sa vakarorogo tale ga ko Jekope vei tamana kei tinana, a sa lako ki Petani Erama, ka sa kunea ko Iso ni sa sega ni vinakata na goneyalewa ni Kenani ko Aisake na tamana. Sa qai lako ko Iso ki vei Isimeli, a sa vakaikuritaka na watina sa tiko vua, ni sa tauri Melaci, na gane i Nepioci, me watina, ko koya na luve i Isimeli, na luve i Eparama. A sa lako tani mai Pierisepa ko Jekope, ka lako vaka ki Karana. A sa donuya e dua na yasana, a sa moce kina ni sa dromu na matanisiga. A sa taura e dua na vatu e na yasana koya, ka tauca me nona kali, a sa koto sobu e na yasana koya. A sa tadra, ka raica e dua na ikabakaba sa tu e vuravura. A sa yacovi lomalagi na muana, ka raica sa kaba cake ka levu sobu tiko kina ko ira na agilosi ni Kalou. Ka raica, sa tu mai muana ko Jiova, a sa kaya, Ko i au ko Jiova na Kalou i Eparama na tamamu, kei na Kalou i Aisake. A vanua ko sa koto kina, kau na solia vei iko kei ira na nomu kawa. Ia na nomu kawa ena vaka na kuvu ni qele. Ia ko na tete yani vaka ki ra, ka vaka ki na tu i cake, ka vaka ki na tokalau, ka vaka ki na ceva. Ia ena kalougata vei iko kei na nomu kawa na veimataqali kece ga e vuravura. Ka raica, kau na tiko vata kei iko, ka vakabulai iko ena nomu ilakolako kece ga. Au na vakalesui iko tale ga ki na vanua oqo, niu na sega ni biuti iko, ka meu cakava mada vei iko na ka kau a vosa kina vei iko. A sa yadra mai na nona moce ko Jekope, ka sa kaya, Sa tiko vakaidina ko Jiova ena yasana oqo. Ia kau a sega ni kila. A sa rere ko koya, a sa kaya, A kena rerevaki na tikina oqo, sa sega ni ka tani oqo, a vale ga ni Kalou, kei na matamata ni koro kei lomalagi oqo. A sa sou ena mataka ko Jekope, a sa taura na vatu ka tauca oti me nona kali, a sa vakaduria me duru, a sa livia na waiwai ki delana. A sa vakatoka na yaca ni tikina koya ko Peceli, a vale ni Kalou. Ia na yaca ni koro koya e liu ko Lusa. A sa bubului ko Jekope, ka kaya, Kevaka sa na tiko vata kei au na Kalou, ka vakabulai au ena sala oqo kau sa lako kina, ka solia vei au na kakana meu kania, kei na isulu meu vakaisulu kina, kau na lesu vakavinaka tale kina ki na vale i tamaqu. Ena qai noqu Kalou ko Jiova. Ia na vatu oqo kau sa vakaduria me duru, sa na vale ni Kalou. Ia na ka kece ga sa solia vei au, au na solia vakaidina na kena ikatini vei kemuni. Wase 29. Sa qai lako tu yani ko Jekope, ka yacova na nodra vanua ko ira mai na tu i cake. A sa rai yani ka raica, sa dua na ikeli wai ena tiki ni vanua koya. Ka raica, sa tolu na qele ni sipi sa koto voleka kina. Ni ra sa dau vagunuva na qele ni sipi mai na keliwai ko ya. A sa sogo na gusu ni keliwai e na dua na vatu levu. A sa dau soqoni vata ki kea na qele ni sipi kece ga. A ra sa dau vaqiqia tani na vatu mai na gusu ni keliwai, ka vagunuva na sipi, a qai vakasuka tale na vatu ki na kena tikina ki na gusu ni keliwai. A sa kaya vei ira ko Jekope, Kemudou mai vei na wekaqu? A ra sa kaya, Ko i keitou mai Karana. A sa kaya vei ira, Dou sa kilai Lepani na luve i Neori, se segai? A sa kaya, Keitou sa kila. A sa kaya vei ira, Sa bula vinaka se segai? A ra sa kaya, Sa bula vinaka. Ka raica, sa lako tiko mai ko Rejeli, na luvena yalewa kei na sipi. A sa kaya ko koya, Raica, sa siga levu toka, ka sa bera na gauna me soqoni vata kina na manumanu. Dou vagunuva mada na sipi, ka laki vakania. A ra sa kaya, E dredre, me sa soqoni vata kece mada na qele ni sipi, ka vaqiqici tani na vatu mai na gusu ni keliwai, keitou qai vagunuva na sipi. Ni sa veivosaki tiko kei ira, sa lako mai ko Rejeli kei na sipi nei tamana, ni sa dau vakatawa ko koya. Ia ni sa kunei Rejeli ko Jekope, ko koya na luve i Lepani na gane i tinana, kei na sipi nei Lepani na gane i tinana, sa qai toro ko Jekope, ka vaqiqica na vatu mai na gusu ni keliwai, ka vagunuva na qele ni sipi nei Lepani na gane i tinana. A sa reguci Rejeli ko Jekope, ka tabalaka na domona, ka tagi. A sa tukuna vei Rejeli ko Jekope ni sa taci tamana, ka ni sa luvei Repeka. A sa cici yani ko koya, ka tukuna vei tamana. Ia ni sa rogoca ko Lepani na itukutuku kei Jekope na luve i ganena, sa qai cici yani me laki veitata kaya. A sa mokota ka reguca, ka kauti koya ki na nona vale. A sa mani tukuna vei Lepani na ka kece ga oqo. A sa kaya vua ko Lepani, E dina ko sa suiqu ka lewequ. A sa tiko kaya ka vula dua. A sa kaya vei Jekope ko Lepani, E dodonu li mo qaravi au wale ga ni ko sa wekaqu? Mo tukuna vei au se cava me kemu ivoli. A sa le rua na luvena yalewa ko Lepani. A yacana ka qase ko Lia, ia sa yacana ka gone ko Rejeli. Sa mata malumalumu ko Lia, ia ko Rejeli sa yago vinaka ka mata vinaka. A sa lomani Rejeli ko Jekope, a sa kaya, Au na qaravi iko ka yabaki vitu me noqu ko Rejeli na luvemu ka gone. A sa kaya ko Lepani, E vinaka meu solia vei iko, ka ca meu solia vua e dua na tamata tani. Tiko mada vei au. A sa qaravi koya ko Jekope ka yabaki vitu me nona o Rejeli. A sa vaka sa bogi vica wale ga vua ena vuku ni nona loloma vua. A sa kaya vei Lepani ko Jekope, Mo solia mada na watiqu ni sa oti na noqu cakacaka, ka meu laki curu vua. A sa vakasoqoni ira vata ko Lepani na tamata kece ga ena yasana ko ya, ka cakava e dua na magiti. Ia ena yakavi sa tuberi Lia na luvena, ka kauta vua. A rau sa veiyacovi kaya. A sa soli Silipa na nona vada ko Lepani ki vei Lia na luvena me nona vada. Ia ena mataka, raica, sa i koya ko Lia. A sa kaya ko koya vei Lepani, A cava oqo ko sa cakava vei au? Au a sega li ni qaravi iko me watiqu ko Rejeli? A cava ko sa qai vakaisini au kina? A sa kaya ko Lepani, E sega ni kena ivalavala ena neimami vanua, me soli koya e liu na gone, ka soli koya e muri na qase. Mo vakaotia mada na kena wiki, keitou na qai soli koya tale ga oqo vei iko, ena vuku ni nomu cakacaka vei au ka yabaki vitu tale. A sa kitaka vakakina ko Jekope, ka vakaotia na kena wiki, a sa soli Rejeli na luvena ko koya vua me watina. A sa soli Pila na nona vada ko Lepani ki vei Rejeli na luvena me nona vada. A sa curu tale ga vei Rejeli ko Jekope, a sa lomani Rejeli ga ka cati Lia. A sa qaravi koya ka vitu tale na yabaki. A sa raica ko Jiova ni sa cati ko Lia, a sa vakarawarawataka vua me vakasucu. Ia sa yava ga ko Rejeli. A sa kunekune ko Lia, a sa vakasucuma na luvena tagane, a sa vakayacani koya ko Rupeni. Ni sa kaya, Sa kunea dina ko Jiova na noqu rarawa, o koya oqo sa na qai lomani au na watiqu. A sa kunekune tale ka vakasucuma na gone tagane, a sa kaya, Ni sa rogoca ko Jiova niu a cati, sa solia kina vei au na gone tagane tale ga oqo. A sa vakayacani koya ko Simioni. A sa kunekune tale ka vakasucuma na gone tagane, a sa kaya, Sa na qai vakabiti vei au na watiqu, niu sa vakasucuma e le tolu na luvena tagane. Ka sa vakayacani koya kina ko Livai. A sa kunekune tale, A sa vakasucuma na gonetagane, a sa kaya, Au na qai ia na vakavinavinaka vei Jiova. A sa vakayacani koya kina ko Juta. A sa qai cegu ni vakasucu. Wase 30. Ia ni sa kunea ko Rejeli ni sa sega ni vakasucu vei Jekope, sa qai vuvutaki tuakana ko Rejeli. A sa kaya vei Jekope, Solia mada vei au na gone, de'u mate. A sa cudru sara vei Rejeli ko Jekope, a sa kaya, Ko i au beka na isosomi kei na Kalou, ko koya sa lewa mo kakua ni luvea? A sa kaya ko koya, Raica, na noqu vada ko Pila, mo curu vua, ka me vakasucu gone ni'u tenea, ka me'u vakaivakawa tale ga vua. A sa soli Pila na nona vada me watina. A sa mocera ko Jekope. A sa kunekune ko Pila, ka vakasucuma na gonetagane na luve i Jekope. A sa kaya ko Rejeli, Sa lewa e na vukuqu na Kalou, ka sa rogoca na noqu vosa. A sa solia vei au e dua na gonetagane. A sa vakayacani koya kina ko Tani. A sa kunekune tale ko Pila, na vada i Rejeli. A sa vakasucuma na ikarua ni luvedrau kei Jekope. A sa kaya ko Rejeli, Au sa veiqati sara kei tuakaqu, ia ka'u sa gumatua. A sa vakayacana ko Nafitalai. Ia ni sa kunea ko Lia ni sa cegu ni vakasucu, sa kauti Silipa na nona vada, a sa solia vei Jekope me watina. A sa vakasucuma e dua na luvedrau tagane kei Jekope ko Silipa na vada i Lia. A sa kaya ko Lia, Sa lako mai na vinaka. A sa vakayacani koya ko Kata. A sa vakasucuma na ikarua ni luve i Jekope ko Silipa na vada i Lia. A sa kaya ko Lia, Au sa kalougata, ni ra na vosa vakalougatataki au na goneyalewa. Au sa vakayacani koya ko Aseri. A sa lako voli yani ko Rupeni e na itabayabaki sa tamusuki kina na witi. A sa kunea e so na tuta mai na veico. A sa kauta mai ki vei Lia na tinana. A sa kaya vei Lia ko Rejeli, Mo solia mada vei au e so na nona tuta na luvemu. A sa kaya vua ko koya, E ka lailai beka ni ko sa kauta tani na watiqu, ia ko sa via kauta tale ga na nona tuta na luvequ? Oi. A sa kaya ko Rejeli, Ia drau na moce vata kaya e na bogi oqo, ka me qau na nona tuta na luvemu. A sa tale mai na veico ko Jekope e na yakavi. A sa laki tavaki koya ko Lia, ka kaya, Ko na mai moceri au, niu sa voli iko dina ga e na nona tuta na luvequ. A sa moce kaya ko koya e na bogi koya. A sa rogoci Lia na Kalou, a sa kunekune ko koya. A sa vakasucuma na kena ikalima ni luvedrau tagane kei Jekope. A sa kaya ko Lia, Sa solia vei au na Kalou na ka kau a volia, niu a solia na noqu vada vua na watiqu. A sa vakayacani koya ko Isakari. A sa kunekune tale ko Lia, a sa vakasucuma na kena ikaono ni luvedrau tagane kei Jekope. A sa kaya ko Lia, Sa solia vei au na Kalou na iloloma vinaka. Sa na qai via tiko vata kei au na watiqu, ka niu sa vakasucuma e lewe ono na luvena tagane. A sa vakayacani koya ko Sepuloni. Ia e muri, sa vakasucuma e dua na luvena yalewa, a sa vakayacani koya ko Taina. A sa nanumi Rejeli na Kalou, a sa rogoci koya na Kalou, ka vakarawarawataka vua me vakasucu. A sa kunekune ko koya, ka vakasucuma e dua na luvena tagane. A sa kaya, Sa kauta tani na noqu madua na Kalou. A sa vakayacani koya ko Josefa. A sa kaya, Me kuria tale vei au e dua na luvequ tagane ko Jiova. Ia ni sa vakasucumi Josefa ko Rejeli, sa qai kaya vei Lepani ko Jekope, Mo laivi au meu lako ki na noqu yasana, ki na noqu vanua. Mo solia na watiqu kei na luvequ, ko iratou kau sa qaravi iko kina. Ka meu lako, ni ko sa kila na noqu cakacaka kau sa cakava vei iko. A sa kaya vua ko Lepani, Kevaka ko sa lomani au, mo tiko ga, niu sa kila vinaka sa vakalougatataki au ko Jiova e na vukumu. Sa kaya tale ga ko koya, Tukuna vei au na kemu isau, kau na solia. A sa kaya ko koya, Ko sa kila na noqu ivalavala niu sa qaravi iko, kei na kena tiko vinaka na nomu manumanu vei au, ni sa lailai na nomu ka niu a bera ni lako mai, a sa qai tubu me ka levu. Ka sa vakalougatataki iko ko Jiova ni kau sa tiko eke. Ia oqo, kau na vakarautaka ni naica na nodra ka na noqu lewe ni vale tale ga. A sa kaya ko koya, A cava meu solia vei iko? A sa kaya ko Jekope, E sega na ka mo solia vei au. Kevaka ko na cakava vei au na ka oqo, kau na vakania vakatawa tale na nomu qele ni manumanu. Au na lako e na loma ni nomu qele ni manumanu kece ga e na siga edaidai, ka kauta tani mai kina na manumanu kece ga sa tavu kadikadiri se sa tavu tonotono, kei na sipi yadua sa loaloa, kei na me sa tavu tonotono se sa tavu kadikadiri, Ia ko ira sa vakaoqo e muri ena kena isau vei au. Ia ena qai rairai vei iko ena gauna mai muri na noqu ivalavala dodonu, ni ko sa laki raica na qauisau. Na me kece ga sa na kune vei au, sa sega ni tavu kadikadiri, se tavu tonotono, se na sipi sa sega ni loaloa se damudamu, sa macala, sa butakoci. A sa kaya ko Lepani, Raica, e vinaka vei au ke sa vaka na nomu vosa. A sa kauta tani ko koya ena siga ko ya na me tagane sa vola koso ka tavu tonotono, kei na me yalewa sa tavu kadikadiri se tavu tonotono. Oqori kece ga sa vulavula vakatikina, kei na sipi loaloa kece ga, ka sa solia ki vei iratou na luvena. A sa lewa me rau veiyawaki kei Jekope na kena yawa e lakovi rawa ena siga e tolu. A sa vakania ko Jekope na kena vo ni qele ni manumanu i Lepani. A sa taura ko Jekope na taba ni popila, kei na taba ni amodi, kei na ivi ni papalagi. A sa karia na kulina vakatikina me rairai na vulavula ena taba ni kau. Ia na taba ni kau sa karia oti, sa viritura ena mata ni qele ni manumanu ena igunugunu, ena tikina ka lako mai kina na qele ni manumanu me gunu, ni ra dau kunekune ni ra lako mai me gunu. A sa kunekune na qele ni manumanu ena mata ni taba ni kau. A sa vakasucuma na manumanu e vola koso, ka tavu kadikadiri, ka tavu tonotono. A sa wasea tani ko Jekope na lami, a sa vaqara na mata ni sipi vaka ki na vola koso, kei na sipi loaloa kece ga ena qele ni manumanu nei Lepani. A sa kauta na nona qele ni manumanu me tiko vakai ira, ka sega ni kauta me tiko kei na manumanu i Lepani. A sa yaco ni sa kunekune na manumanu kaukauwa, sa qai viritura na taba ni kau ko Jekope ena mata ni manumanu ena igunugunu, ka me ra kunekune ena maliwa ni taba ni kau. Ia ni sa malumalumu na manumanu, sa sega ni viritura kina. A sa yaco me nei Lepani na ka malumalumu, ka nei Jekope na ka kaukauwa. A sa vutunia vakalevu sara na tamata ko ya. A sa ka levu na nona manumanu, kei na nona vada, kei na tamata, kei na kameli, kei na asa. Emeni.